Apa pandangan Ustadz mengenai amalan berhutang? Zaman sekarang hutangnya keliling. Sekarang ini memang zaman kita ini zaman hutang. Semua hutang. Rumah hutang, kereta hutang. Satu-satunya yang cash bini dia sih. Andai mufti membolehkan bini hutang, mungkin dia aku terima dengan mahal RM1.000 hutang gitu. Oleh sebab itu maka ayat yang paling panjang dalam Quran bukan ayat tentang haji, bukan ayat tentang puasa, bukan ayat tentang sembahyang. Al-Baqarah 282. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang beriman, idza tadayantum bidainin ila ajalin musamma, kalau kamu ada hutang piutang dibayar sampai masa tarikh tertentu, faktubu, tulislah, wal yaktub bainakum katibun bil adli, hendaklah yang menulis itu seorang penulis yang adil, wastashhidu syahidaini min rijalikum, hendaklah bersaksi dua orang lelaki. Illam yakuna rajulaini, kalau tidak ada dua orang laki-laki, farajulun, satu orang laki-laki, wa mura'atani, dua orang perempuan, antadilla ihdahuma, kalau yang satu lupa, fatudzakkira ihdahuma al-ukhra, yang lain mengingatkan. Kenapa sampai sedetail itu ayat ini? Karena memang masalah hutang piutang ini banyak orang lupa. Kalau udah kena hutang lupa. Yang lain ingat, makan ingat, tidur ingat, hutang lupa. Oleh sebab itu maka hutang piutang ini amat sangat kita mesti kena berhati-hati. Orang yang mati syahid, 4, tidak akan merasakan sakratul maut, tidak akan merasakan azab kubur, tidak akan merasakan hisab, terus masuk ke dalam surga. Ilat dain, kecuali yang dililit utang. Berapa banyak orang yang mati syahid diucapkan selamat engkau wahai syahid, kata Nabi tidak, sebab dia ada hutang. Oleh sebab itu yang ada hutang-hutang bayarlah. Tapi tetap tengok juga tempoh waktu dia bila. Saya akan bayar hutang saya pada 02.02.2020 semalam. Itu satu hari. Mati hari ini, menggantung roh antara langit dan bumi, tak diterima Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu maka bayarlah hutang. Itulah tausiah kita. Masih ada waktu. Bila waktu habis bagi tahu. Apa hukumnya bermakrifat, berhakikat tanpa bersyariat? As-syari'atu bila haqiqatin batilah, wal haqiqatu bila syari'atin atilah. Orang yang bersyariat tanpa hakikat batal. Orang yang mengaku berhakikat tanpa bersyariat sia-sia. Oleh sebab itu tidak ada Nabi pernah berkata syariat hakikat saja. Hakikat hanya pejam mata, tak ada gerak. Awak kenapa tak sembahyang? Aku dah sampai sembahyang hakikat ni. Hakikat sembahyang tu kan ingat. Aqimis salata li dzikri. Dirikan salat dengan mengingat aku. Maka cukup dengan ingat. Oh, macam. Awak kenapa tak puasa? Nah, itu puasa orang syariat. Saya puasa hakikat ni. Kenapa awak tak pergi haji ke Makkah? Itu yang pusing-pusing di Ka'bah, tawaf sa'i itu orang syariat. Saya ni hakikatnya. Nanti bila makan, yang kasih dia makan. Awak tak makan? Saya nak syariat. Kalau memang betul semua hakikat, tak usahlah makan. Kenapa pada saat ini dia pilih syariat? Syariat ni cara, jalan. Maka dalam Islam tidak pernah Nabi meninggalkan syariat salat. Nabi disiram dengan air 5 ger qirbah. Qirbah itu kulit kambing yang dijahit diisi air. Manakala Nabi sakit, pengsan, disiram air. Terjaga Nabi. Manakala Nabi terjaga, apa yang dia minta? Salat. Terjaga Nabi, buka mata dia diminta salat. Maka dipapah, digendong, kaki dia terjuntai di bawah. Fadl bin Abbas, Abdullah bin Abbas, Abbas bin Abdul Muttalib, Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain, Sayyidina Ali, membawa dia salat. Nabi yang Sayyidul Anbiya wal Mursalin tak meninggalkan salat. Hari ini ada orang mengaku sampai ke makam ma'rifat, hakikat tak lagi salat. Oh, tak salat. Salat syariat hanya Ustaz Abdul Somad yang makamnya makam syariat. Aku ini dah sampai ke makam hakikat, menyatu dengan Allah. Oh, pada zaman dulu maka mufti mengeluarkan fatwa bahwa ini sudah mengeluarkan dia daripada ahlus sunnah wal jamaah. Dalam ahlus sunnah wal jamaah, akidahnya Asy'ari, fiqhnya Syafi'i, dengan tetap menghormati Hanafi, Maliki dan Hambali. Dan kalaupun dia bertasawuf, tasawufnya bukan tasawuf falsafi, tapi tasawufnya sunni, berpegang kepada Junaid al-Baghdadi, Abu Hamid al-Ghazali, Abul Hasan Asy-Syazili, Bahauddin Naqsyabandi.
mereka yang melaksanakan syariat. Idza ra'aitar rajul, kalau kau melihat ada orang yatiru fil hawa, terbang di atas awan, yamsi 'alal ma, berjalan di atas air. Kalau nanti kau pandang, kau tengok, kau lihat ada orang terbang di atas awan, berjalan di atas air, la taghtar, jangan tertipu, jangan terpukau. 1000 kali dia mengatakan dia ahli ma'rifat, pandanglah bagaimana dia melaksanakan syariat. Maka mengaji. Saya kalau ada orang ingin mengambil baiat tarekat, ingin berzikir ikut kajian, saya tanya siapa mursyidnya. Kalau mursyidnya Ahlussunnah wal Jamaah sesuai dengan tasawuf Abu Hamid Al-Ghazali, kitab Ihya Ulumuddin, membaca kitab Ar-Risalah Al-Qushairiyah, Al-Luma' Imam At-Tusi, beramal dengan sunnah Rasulullah SAW, ikut. Tapi kalau tidak, walaupun jubahnya 4 lapis, karena ilmu bukan dinilai daripada jubah. Kalaulah ilmu dinilai daripada jubah, maka orang demam lebih tebal lagi jubah. Yang kita lihat adalah bagaimana dia mengamalkan akidah Ahlussunnah dan amalan-amalan yang diajarkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Adalah apakah ada fatwa bercanggah dengan Quran hadis? Boleh diberi. Bagaimana, adakah fatwa yang bercanggah dengan Al-Quran Sunnah boleh diberitahu? Taraktu fikum amraini, ku tinggalkan pada kamu 2 perkara sahaja. Hadis riwayat Muwatta Malik, disebutkan juga oleh Imam dalam kitab Al-Mustadrak Al-Hakim. Ku tinggalkan pada kamu 2 perkara, in tamassaktum bihima, kalau kamu pegang yang 2 ini lan tadillu abada, kamu tak akan sesat untuk selamanya. Kitab Allah Al-Quran wa sunnati, dan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam Sahih Muslim dikatakan Al-Quran wa itrati ahli baiti, ahli baitku, para habaib. Kenapa disebut ahli bait? Kerana mereka yang berpegang teguh. Alhamdulillah banyak para habaib kita. Di antaranya esok kita akan bersama dengan Habib Ali Zainal Abidin, belajar daripada Hadramaut Tarib Darul Mustafa Habib Umar bin Hafiz. Kenapa para habaib ini disebut dalam hadis Sahih Muslim? Apa kata Imam Nawawi? Litamassukihim bisunnah, kerana mereka berpegang teguh dengan sunnah. Kalau kita tak tahu Quran, tak tahu sunnah, kemana kita bertanya? Fas'alu ahla dzikri, tanyalah kepada orang yang berilmu. In kuntum la ta'lamun, kalau kamu tak tahu. Alhamdulillah di Malaysia merata-rata banyak para alim ulama. Ada Jamiah Islamiyah Alamiyah UIA, Islamic International University, ada banyak sekali. Daripada alumni Al-Azhar, daripada Jordan, daripada Suriah, banyak sekali para alim-alim ulama kita. Matta'anallah bituli umurihim, mudah-mudahan Allah panjangkan umur mereka dan kita dapat berkah usia mereka. Siapakah Habib Umar bin Hafiz? Habib artinya cinta, hub, cinta. Habib orang yang dicinta. Nabi Muhammad SAW punya anak bernama Sayyidatuna Fatimah. Fatimah punya anak lelaki bernama Sayyidina Al-Husain. Husain punya anak lelaki bernama Zainal Abidin, Ali Zainal Abidin. Zainal Abidin punya anak lelaki bernama Muhammad Al-Baqir. Muhammad Al-Baqir punya anak lelaki bernama Ja'far Sadiq. Ja'far Sadiq punya anak lelaki bernama Musa Al-Kazim. Ja'far Sadiq ada anak lelaki bernama Ali Al-Uraidi. Ali Al-Uraidi punya anak-anak keturunan bernama Muhammad bin Isa. Kerana dia yang pindah dari Baghdad ke Yaman, orang yang pindah itu disebut Al-Muhajir, orang pindah. Maka disebut dia dengan Muhammad Ahmad bin Isa Al-Muhajir. Dari Al-Muhajir inilah lahir cucu cicit keturunan As-Saqqaf, Al-Haddad, Al-Jifri, Al-Attas, Barakbah, bin Syihab, ini semua. Maka kita kenal ada besar Profesor Sayyid Naqib Al-Attas, di ujung nama Al-Attas, itu termasuk daripada As-Syihab atau As-Saq. Tapi biasa ditulis As-Sagaf, As-Sagaf, itu sebenarnya As-Saqqaf. Ini semua adalah daripada Hadramaut Tarib. Mereka datang kemari mengislamkan negeri-negeri Melayu. Mereka menjadi ulama, bahkan menikah dengan kerabat. Kemudian sebagian mereka menjadi sultan di beberapa kawasan daerah. Maka mereka ini adalah keturunan zuriat Rasulullah SAW. Dan hari ini di antara yang masyhur di antara mereka adalah Al-Habib Umar bin Hafiz, pengasas Darul Mustafa Hadramaut Tarim. Murid-murid mereka inilah yang datang. Di antara murid mereka yang sampai kemari adalah Al-Habib Ali Zainal Abidin. Banyaklah ikut tazkirah, ambil manfaat daripada habaib Ahlus Sunnah wal Jamaah. Las, apa sufi itu? Sekarang ini banyak juga orang mengaku sufi. Saya ini sufi.
Kenapa awak tak sembahyang? Suka filem. Suf diambil dari bahasa Arab suf. Suf artinya bulu kambing. Sebab dulu mereka tak nak memakai kain yang terbuat daripada qutn. Abdul Somad memakai daripada qutn. Orang Arab menyebut qutn, orang putih menyebut cotton. Cotton artinya kapas. Bila kita pakai kapas, kita berpeluh, kita hangat, kita selesa. Sebab apa? Sebab kapas menghisap keringat, peluh. Maka kita pakai cotton. Tapi mereka tak nak pakai cotton. Mereka guna suf. Bila dipakai bulu kambing ini jadi pakaian, maka semakin hangat, semakin panas, semakin gatal. Mereka tak ingin hidup selesa di dunia. Sebab mereka, makanya ada di antara mereka yang tak memakai selipar, tak memakai kasut. Namanya Bishri Al-Hafi. Al-Hafi artinya orang yang tak memakai kasut. Sebab bila dia pakai, dia merasakan nikmat, dia lupa kepada Allah SWT. Dia pakai baju, dia pakai selesa. Jadi bila ada hari ini orang berkata, aku sufi, sebenarnya itu hanya simbol saja. Makna sufi adalah tazkiyatun nafs, pensucian hati. Siapa itu sufi? Man safa qalbuhu lillah, orang yang mensucikan hati. Maka prosesnya ada 3. Yang pertama, takhalli. Takhalli, kosongkan hati. Kosongkan hati daripada riak, kosongkan hati daripada syirik, kosongkan hati daripada takbur, kosongkan. Setelah hati kosong, barulah diisi dengan tahalli. Tahalli artinya diisi dengan zikir, diisi dengan ridha, diisi dengan qanaah, diisi dengan tawaduk. Selepas tahalli, barulah dia tajalli. Tajalli bukan lagi usaha kita, tapi hadiah daripada Allah Subhanahu wa taala. Hati itu seperti cawan. Hati ini seperti cawan. Cawan tidak boleh diisi air zam-zam. Sebab bila cawan diisi dengan air zam-zam, dia akan bercampur, hilang khasiat dia. Maka hati yang kotor tak boleh diisi, maka dikosongkan dulu. Maka cawan ini kalau kita nak tuang air zam-zam, kosongkan dulu. Bagaimana cara mengosongkannya? Kita kosongkan. Kosonglah dia. Selepas dia kosong daripada takbur, daripada syirik, daripada hasad, daripada busuk hati, itu yang dibahaskan dalam kitab Ar-Risalah Al-Qushairiyah, itu yang dibahaskan dalam kitab Qud Al-Qulub Abu Talib Al-Makki, itu yang dibahaskan dalam kitab Ihya Ulumuddin, mensucikan hati. Setelah hati suci bersih, barulah tahalli, dituangkan air zam-zam. Tak pula ada air zam-zam. Selepas berisi air zam-zam, barulah tajalli, diminumlah air zam-zam. Selepas diminum air zam-zam, barulah kita merasakan. Rasa itu bahasa Arabnya zauk. Maka ilmu ini disebut dengan ilmu zauk. Lam ya'rif man lam yadhuq. Orang yang tak pernah merasakannya, maka dia tak boleh menceritakannya. Maka banyak orang selepas itu dia merasakan itu hubungan dia dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi intinya kita sucikan saja hati. Perintah Allah Subhanahu wa taala, qad aflaha man zakkaha. Beruntunglah orang yang mensucikan hati. Mudah-mudahan kita termasuk orang yang suci hatinya, insyaallah. Mari kita sama berdoa, mudah-mudahan Allah mensucikan kita zahir dan batin ala hadhihi niyah wa kulli niyatin salihah.